Алексей Андреевич Иванов-Күндэ Марба Кыараҕас соҕус алаас сыһыы уҥуоргу өттүнээҕи кэрии тыа хара сарбынньах илбиргэһин быыһынан отоҥҥо ытыллыбыт күөрчэх курдук күдээригэс былыт быыһынан сайыҥҥы күн кытара киирэн эрэрэ көстөр. Саҥардыы охсуллан эрэр ходуһа суораты ыспыт курдук бырдьыгынас сибэккилээх күөх ото хараҥа түүн халыҥ суорҕанынан сабыллан эрэр. Үөһээ халлааҥҥа өрө күдээрийэн тахсыбыт баай харыйалар биир да лабааларын хамсаппакка лаглаһан тураллар. Ханна эрэ хатыҥ сэбирдэҕэ иһиллэр-иһиллибэт тэлибир-илибир тыаһыыр, ханна эрэ от быыһыгар аһыыҥка буута чычыгырыыр. Сайыҥҥы итии салгыҥҥа үөһэ оҥоойу үөрэ кыыгыныы туойар. Ойуур саҕатыгар оттоох күрүө аттыгар отуу уота чаҕылыйар. Уокка хатыҥ оллооҥҥо дьэс чаанньык кыынньа турар. Кулуһун аттыгар биир атах сыгынньах кыыс чохчойон олорон икки тылбыгыр буспут моонньоҕон курдук хап-хара хараҕынан уоту супту одуулуур. Кини аттыгар кырыылаах, харылаах, ньамаххай харахтаах уолан киһи эргэрбит хаҕыдах сонун сыттанан баран күөх окко тиэрэ түһэн сытар, бу кыыстаах уол Баһылай оҕонньор отчуттара. Уол аата Байбал. Байбал сыллата аайы баай Баһылайга хамнаска киирэн сааскы Ньукуолуҥҥа Ньукуолунтан күһүҥҥү Бокуруопка диэри үлэлиир идэлээх. Сайыҥҥыттан аҥарын бэйэтигэр от оттоон, аҕата Талкы оҕонньорго турар икки ынахтааҕын иитэр. Баһылай оҕонньортон атын киһиэхэ Байбал кимиэхэ да үлэлээбэт. Атын дьоннор арыый үгүөрү хамнаһы биэрэннэр ыҥыра сатыыр этилэр да барбат этэ. Баһылай оҕонньортон сайыҥҥы хамнаһын ырбааҕылаах сон таҥаһыттан ордугу тугу да ылбат этэ да, атын дьоҥҥо хамнаска киириэн хайдах эрэ кэрэйэр. Ээ, оттон бу манна сылдьа үөрэммит сирбэр сырыттаҕым дии-дии саныыр. Хайа эрэ туора улуус ыал устун сылдьар кыыһа кэлэн булбутун Баһылай оҕонньор таах аһыы олоруохтааҕар Байбалы кытта баран отто мунньус диэн ыыппыт эти кэлэн олорор. Аата Марба, саҥардыы эт туппут сытыы-хотуу кыыс, Байбал санаатыгар сирэйинэн да үчүгэйэ бэрт, Марба кэтит самыыта икки сиринэн өрө үллэн тахсыбыт түөһэ, буспут алаадьы курдук төгүрүк сирэйэ бар быры-былтаҕар уоһа отуу уотугар ордук киэркэйэн көстөллөрүн көрө-көрө Байбал сүрэҕэ эппэҥниир, хаана оонньуур. «Марба, эн диэки манна иккиэйэхпит үчүгэй буолбат дуо?» диэн харан хаалбыт куолаһынан Байбал нэһиилэ саҥа таһаарда. Ким билэр, үчүгэйэ дуу, куһаҕана дуу диэн баран Марба сирэйэ кытарда, сиртэн мутугу хаба тардан ылан буору хаспахтаата, ол быыһыгар Байбал диэки үчүгэй баайытык кылап гынан көрөн кэбистэ. Баһылай оҕонньор эн биһикки киэйэхтии окко ыыппытыттан үөрэ да санаатыым, диэтэ Байбал, кыыс аттыгар ыксалаһа олоро-олоро. Ол эмиэ тоҕо? Марба Марба кэлиэххиттэн ыла эн мин өйбүттэн, санаабыттан тахсыбат буолан хааллыҥ. «Ама» диэтэ Марба чымаадыстаабыт киһи быһыытынан, «бэҕэһээ оттоон кэлэн бараммын эн суоххун көрөн дьэ бардаҕа диэммин бэркэ да курутуйа хомойо санаабытым, ынах хомуйан кэлбиккин көрөммүн иккиһин төрөөбүт саҕа үөрбүтүм» диэтэ Байбал, Марба диэки үчүгэй хараҕынан көрүтэлии-көрүтэлии. «Эмиэ ол мин ыал устун сылдьар кыыс аайы ол курдук буоллаҕый?» диэтэ Марба сири көрөн олорон. Ыал устун сылдьарыҥ туох буолуой, мин даҕаны эмиэ ыалга хамнаска сылдьар киһибин дии. Хайа эн кэм дойдулаах, дьонноох төрүт киһи буоллаҕыҥ дии, оттон мин эрэйдээх ийэҕэ диэни билбэтэҕим, киһини билиэхпиттэн ыал устун сылдьан иитиллибитим. Ол курдук абааһы айбыта дуу, таҥара таҥнары кыраабыта дуу диэн баран Марба санаата хараастан уйадыйан, бүктүһэн олорон мутугунан буору харыйа олордо. Доҕоруом, эн биһикки иккиэн ыал хамначчыттара буоллахпыт дии, тугу эмэ тугу эмиэ бэйэ-бэйэбититтэн кэмчиэриһэбит, холбоһуох диэт, кыыс чанчыгыттан сыллаан ылла. Марбаҕа ол үчүгэйэ бэрдэ. Марбаны бу иннинэ ким да сыллыы илигэ, онон Марба сыллатаары сыллаппыта, таптатаары таптаппыта суос-соҕотох Байбал эрэ этэ. «Доҕоор, чаанньыкпыт кыынньа эбээт, чэ, чэйдиэх» диэтэ Байбал. Баран оллоонтон чаанньыгы ылла, өйүөтүн аҕалла. Байбаллаах Марба утарыта көрсүһэн олорон чэйдээн бардылар. Марба өлүү арыытыттан Байбалга бэристэ. Байбал бу аата таптыыр эбит буоллаҕа диэн улаханнык үөрэ санаата. Доҕоор, Марма, эн биһикки кырдьык иккиэн ыал хамначчыта дьон буолабыт диэн иһэн тыл булаһатыы олордо. Онон мин ойох ылар сааһым буолла, эн эргэ барар сааскын сиппиккин, онон эн биһикки холбоһуох диэтэ Байбал дьоһуннанан олорон. Син буолуо этэ, диэтэ кыыс саҥатыгар хара-хара. Сол курдук, ускуруой ыалга-хамнаска сылдьар диэн тугуй, бэйэбит даҕаны туспа ыал буолуохпутугар да син этэ. Мин икки ынахтаахпын, биирдэһэ тарбыйахтаах. Хайдах өҥнөөхтөрүй? дии оҕуста кыыс. Биирдэһэ аадьаҕай, быйыл тиҥэһэ. Тарбыйахтааҕа хара, өҕүрүмэр. Ол биир ынахпыт үүтэ аһылык буолуо да? Тыый, доҕор, аччыктыахпыт диэтэҕиҥ дуу, ол аҥардас ынах үүтүнэн эрэ олоруохпут дуо, хайа, булт-алт элбэх буолуо буоллаҕа дии, бэйэм бэрт булчут киһибин, күһүн аайы куобахха туһахтыыбын, үрэххэ туулуубун, кыһын куйуурдуубун, эйигин хоргутуом суоҕа, эйигин хоргутуом кэриэтэ бэйэм хоргуйуом. Сөп даҕаны, бииргэ тэриннэхпит Бииргэ, муҥур атах үрдүгэр сиһигэр эһэм өтөҕөр дьиэ туттуохпут, ыал буолан буруо таһаарынан ол көрдөхпүт. Кырдьаҕастар бу Байбал баҕайы киһи-хара буолан эһэтин өтөҕөр дьиэ-уот туттан буруо таһааран олордоҕо диэхтэрэ, диэтэ Байбал эрэмдьилээх куолаһынан. Байбал чэйдээн бүтэн табахтыы туран, «Чэ, доҕоор, оннугун оҥор, эрдэ ойохтуу быһыытынан бииргэ утуйуохпут» диэтэ. Марба баай харыйалар анныларыгар күөх окко орон оҥордо, сэбирдэхтэр иһиллэр-иһиллибэт сип-сап сипсиһэллэрин, түүҥҥү итии салгыҥҥа оҥоойу үөрэ үөрэн-көтөн ыллыырын им-дьим ичигэс түүн иһиллээн турбута. Ол киэһэттэн ыла үс сыл ааспыт. Муҥур атах үрдүгэр, сиһигэр чоҥкуйа кырыаран турар күөрэ-лаҥкы түспүт тииттэр анныларыгар биир кыстык угун саҕа саах балаҕаны тибии тибэр. Балаҕан иннигэр сылбах оҕуруот иһигэр үс-түөрт сыарҕа от бугулланан турар, үс үүттээх оҕуруот үрдүнэн типпит хомурах быыһыттан балаҕан даҕаны, от даҕаны киһи хараҕар табыллан көстүбэттэр. Күөх күдэрэ кыйдаҥа түүҥҥэ буурҕа тыал ытылла турар, ол быыһыгар хам-хаадьаа биирдии-иккилии кыымнар өрө көтүөккэлэһэн тахса-тахса сүтэн хаалаллар. Байбаллаах Марба олорор дьиэлэрэ-уоттара ити этэ. Балаҕан иһэ хараҥа, тымныы, көҥөрүтэ барбыт буор оһоххо икки-үс хардаҕас сыыгыныы-сыыгыныы күлүм гынарын сырдыгар чэҥирэ мууһурбут балаҕан эркиннэрэ көстөллөр. Кыараҕас муус түннүктэр онон-манан күдэн туманынан өрө тураллар, үрэ тураллар, оллур-боллур буор муостаҕа икки лэкэ олох мас баар, уҥа диэки биир оччугуй остуол оҕото турар, хаҥас диэки биир тарбыйах тоһоҕоҕо бааллан туран чалыр-чалыр кэбинэр, оһох хаҥас өттүнэн үрдүк муосталаах хотоҥҥо икки ынах бааллан лэһир бааччы тыаһыы тураллар. Уот иннигэр Марба биирдээх оҕону көтөҕөн олорор, Марба бу дьиэҕэ олорбутун тухары хамнаска бара илик. Байбал буоллаҕына Баһылай оҕонньорго сылдьыбытын курдук сылдьар. Байбал аахсар хамнаһа оҕотун айаҕын ойоҕун аһыгар-таҥаһыгар да тиийбэт. Ыы, хайдах эрэ ыаллар кыһалҕа диэни билбэккэ, аһыахтарыгар астаах, таҥныахтарыгар таҥастаах буоллулар. Биһиги аһыахпытыгар аспыт суох, таҥныахпытыгар таҥаспыт суох диэн Марба санаата оонньоон кинини холлон олорор, оҕото онолуйа-онолуйа ытыыр: «Хайа нохоо, бу туох тутта дии-дии илгиэлии-илгиэлии хаһыытаан ылла, оҕото энэлийэ-энэлийэ ытыы сатаан баран көннөрү бөтүөхтүү олордо. Марба оҕону аһына санаата: «Тоҕойуом, ытаама» диэтэ оҕото аһаары гынарын билэн. «Ийээ, үүттэ аҕал» диэтэ оҕото сык-сык ытыы-ытыы. «Сэгэриэм, үүппүт суох дии, бүгүн ынахпыт ыаппата, уолбут» диэтэ илдьиркэй нэк сонун тэллэҕинэн оҕотун суулуу сатыы-сатыы. «Ийээ, аччыктаатым, аһат» диир оҕото ытыы-ытыы. «Мэ, бу маны ис» диэтэ. Туос абырахтаах лаҕай курдук кирдээх чааскыга дьэс чаанньыгыттан үүтэ суох хара чэйи оҕотугар кутан биэрдэ. Оҕото Ону испитин кэннэ сыгынньахтаан сылгы тэллэххэ сытыаран нэк суорҕанынан сабан суулаан баран таптайа-таптайа «Чыычааҕым, утуйууй, утуй» диэтэ. «Ийээ, аҕам хаһан кэлиэй?» диэтэ оҕото ытыы-ытыы. «Аҕаҥ тойонугар үлэлии барбыта, сарсын кэлиэ». «Хаһан кэлиэй?» дии-дии оҕото ытыыр. Сарсын кэлиэ, кэлиэ, таһырдьа тыал тыаһыырын иһиллии-иһиллии оҕотун таптайа сытта. Таһырдьа били оҕонньор саҥарар диир, оҕо тыаһы иһиллии-иһиллии куттанан саҥата суох барда, онтон утуйан хаалла. Марба оһоҕор икки-үс хардаҕаһы быраҕан биэрэн баран уотун иннигэр холумтан аттыгар чохчойон олорон алтан хамсатыгар табах уурунан сип гынан тарда-тарда санааҕа түстэ. Дьэ кыһыылаах далаһаадьаҕай доҕоор, ыаппат буолан хааллаҕа, бу үүтэ суох хайдах буолуллуох баҕайыный, бу тугу аһаан олоруох муммутуй? Сарсын ыалга үүттүү барарга тиийиллэр, хайаларыгар барыах баҕайым буолла Дунай биир эрэ ынаҕа ыанар, үүт биэрэрэ биллибэт, хабычча түөрт ынаҕы ыыр дэһэллэр ээ, бэйэ хабыччаҕа бара сылдьыллыы дии санаата. Дьэс чаанньыктан икки-үс чааскы чэй иһэн баран оннун оҥостон утуйда. Сарсыарда Байбал дьиэтигэр кэллэ. Кэлбитэ оҕото чыычаах холумтаҥҥа кэлэн быардыы охто сытан көмөрү ыстыы-ыстыы сиир, көмөрү сыыҥар сырааныгар булкуйан сирэйин дэлби биһиммит, ойоҕо хотоҥҥо сааҕын күрдьэ сылдьан эрэ кэлбитин билэн хотонтон тахсан отунан саахха биһиллибит этэрбэһин сотто турда. Байбал хоонньуттан окко сууламмыт буспут эти таһааран остуолга уурда. Бэҕэһээ тойонум аах эт сиэбиттэрэ, онтон ити өлүүбүн аҕаллым, диэтэ Байбал. Марбаас саҥата-иҥэтэ суох хайа бу тугу көрдүм диэбиттии ылан, быһан оҕотугар бэристэ уонна бэйэтэ сиэн киирэн барда. Марба эт сууламмыт отун кытта сиэх курдук аччыктаабыт эбит. Хайа, бу чаанньыгын кыынньа дуо? Кыынньа ини. Чэ кут, Марба дьэс чаанньыгы остуолугар аҕалан эрэ эригэр хара чэйи кутан биэрдэ. Үүтүҥ? Үүт суох, ынаҕым бэҕэһээ бүгүн ыаппата. Хара чэйинэн олорорбутугар тиийдэхпит ол дуо? Хара чэйинэн буолумна хантан үүттээн иһээри гынныҥ? Ханнык дьахталлар ынахтара кыһы быһа ыаталлара эбитэ буолла? диэтэ Байбал кыыһыран чэйин испэккэ баран оронугар тиэрэ түһэн сытта. Кыһы быһа ыатар ынахтаах дьахталлары булан ылбакка миигин тоҕо булан ылбыккыный диэтэ ойоҕо. Булгу ытыйаҥҥын аанньа ыабаккаҕын уолларын кэбистэҕиҥ дии. Эн да бааргын дии тоҕо ыабаккыный сирэйиҥ-хараҕыҥ дьабаччы ытыйан баран. Эн мин сирэйбиттэн-харахпыттан иҥнимэ. Ынах ханна да бара илик, киирэҥҥин ыа эбээт. Суох дьэ арай эн сирэйгин-харахпын бысталыырбар тиийдэ. Чэ, кэл, бысталаа, сиэ, дии-дии Марба ытаан барда. Лаҕара киртийбит хара былаатын уһугунан хараҕын уутун сотто олордо. Чыычаах аҕатын кэһиититтэн сиэн санаата көнньүөрэн, кыһалҕата суох холумтаҥҥа өйөнөн туран тымтыгынан оонньуур. Байбаллаах Марба олорбуттарын былааныгар ситиччи улаханнык иирсэ илик этилэр, онон Байбал кыыһырбыт саҥата Марбаҕа олус туора буолан иһилиннэ. Бороҥ күн анныгар туох баар барыта биир кэлим кинини өһөөбүттүү дуу, кинини кытта бииргэ ытаспыттыы дуу буолан көһүннэ. Байбал балачча өр саҥата суох сыппахтаан баран кыыһырбыт ааһан, үүтэ суох ити оҕобутун тугунан аһатыахпытый диэтэ. Эһэлээх оҕону иһэтигэр илдьэн биэр, диэн Марба ытаабыт-соҥообут киһи быһыытынан хараҕын уутун муннун сотто-сотто. Ол оҕонньор ынаҕа эмиэ уоллара буолуо. Уолбутун да иһин оҕонньор тардаах, бурдуктаах, үөрүнэн, үөрэнэн да аһатыа. Онно баран ийэтэ суох хайдах буолуох оҕонуй ити диэтэ Байбал санаа була сыппахтаан баран. Онон бу манна ийэтин кэтээн хоргуйан өлүө дуо? Инньэ диэн хайдах гыныллыай, эһэтэ оҕонньор иитиэ буоллаҕа дии, бэйэбит ханна да сылдьан хайдах да буолуохпут. Ити сүөһүлэри манаан манна хоргуйан өлүөхпүт дуо, аҕаҕар илдьэн туттартаа аһаталаатын, мин бэйэм ыалга сылдьан айахпын таҥаспын булунуом буоллаҕа ол, диэтэ Байбал тугу эрэ саныы-саныы. Байбаллаах Марба аҕаларыгар Талкы оҕонньорго оҕолорун, чыычааҕы икки ынахтарын, биир тарбыйахтарын ииттэрэ аҕалан биэрдилэр. Байбал нэк бэргэһэтигэр күтүр улахан сылгы үтүлүгүн кэтэн баран, «Дьэ, араҕыстахпыт бу» диэтэ. Онтон тахсан иһэн төннөн кэлэн, «Доҕоор, Туораахха баран көрүөҥ дуу, Туораахтаахха үлэлиир дьахтары барбыт дэһэллэр ээ, бука саах күрдьэр дьахтарга наадыйаллара буолуоҕа» Бараҥҥын ол ыалга киир, үчүгэй ыал дииллэр, кэлэн оҕоҕун көрсөн барар буолаар, бэйэбит да сылдьыахпыт буоллаҕа дии, диэтэ. Онтон тыа киһитин быһыытынан бырастыыласпакка-хайаабакка саҥата-иҥэтэ суох тахсан барда. Кэнниттэн тымныы туман киирэн сиргэ халыйан өр соҕус унаарыйан туран баран биллибэккэ-көстүбэккэ сүтэн иҥэн хаалла. Марба: Чыычааҕым, чыычааҕым сыыһа дии-дии оҕотун кууспахтаата уонна ытаан хараҕын уутун таммалата-таммалата хаста да субуруччу ыһыллаан ылла. Оҕону олус ачаалатыма, диэтэ тиийэ түспүт маҕан баттахтаах талкы оҕонньор уотун иннигэр олорон ытыһыгар сыҥсыыр табаҕын быһах төбөтүн мэлийэ-мэлийэ. Инньэ диэн баран сымыйанан тугу эрэ ыстаан хамньыҥнатта. Чэ, тоҕойуом бар, эһэҕэр, диэтэ Марба, хараҕын уутун сотто-сотто. Онтон Марба туран табах тарда-тарда илбирийбит нэк сонун элэккэйин кэтэн, өҥө-дьүһүнэ бараммыт саал былаатын дуомун баанан саҥара-иҥэтэ суох тахсан барда. Ол курдук Байбал оҕолоохпун, ойохтоохпун, дьиэлээхпин-уоттаахпын диэн барара-кэлэрэ уурайан, Баһылай оҕонньордооххо ускуруой үлэлиир буолла. Марба чугас Туораах диэн ыалга нэһилиэк баайыгар хамнаска киирдэ, Туораахтаах хотоннорун сааҕыттан соло булан оҕотун да баран көрө түһэрэ, эрэгэр да баран кэлэрэ суох буолла. Марба хотоҥҥо сылдьан хам-түм күрдьэҕин тайахтанан туран «Аа, чыычааҕым муҥнаах, ээ, оҕом эрэйдээх хайдах эрэ сылдьаахтыыгын» дии саныыра, сүрэҕэ тырбахтыыра. Муҥур атахха үрдүк сискэ Байбал балаҕанын аана аһыллыбыт, үөлэһэ кырыарбыт, тымныы эрэ тыһыргыыр, холук эрэ сөрүүр, тыал эрэ иһиирэр. Кыһын ааһан сайын буолла, ол тухары чыычаах эһэтигэр, Талкы оҕонньорго иитиллэн олорор. Талкы оҕонньор дьиэтигэр суос-соҕотоҕун олорор, кыһыныгар сааҕын бэйэтэ күрдьэр, ынаҕын бэйэтэ ыыр, отун бэйэтэ тиэнэр, маһын бэйэтэ мастанар, сайыныгар отун үлэтин соҕотоҕун үлэлиир. Онон Талкы оҕонньор дьиэтигэр көстөрө ахсааннаах. Дьиэҕэ чыычаах соҕотоҕун көрүлүүр үгэстээх. Ыллыырыгар көҥүл, ытыырыгар көҥүл, эһэтэ үлэтин быыһыгар хаа-дьаа киирэн таҕыстаҕына көстүмүнэ сүппүт күн курдук көрөн аһарар. Сайын биир бэрт кураан күн Талкы оҕонньор чыычааҕы дьиэтигэр таһыттан олуйан кээһэн баран отугар барда. Чыычаах идэтинэн дьиэтин иһигэр көҥүл күүлэйдиир, оһоҕун кэннинээҕи Лаары эһэтэ оҕонньор балаҕана оҥорор, суол аанын туораахтаах диир, остуол аннын баһылайдаах диир, ыал оҥоттуур. Үөт түрэҕи миинэн ыалтан ыал икки ардыгар һыт-һыт-һыт дии-дии бөтөрөҥнөөн күстэхтэнэр, ол сылдьан остуолтан биир чаас таас чааскыны үлтү түһэрэн кэбистэ. Иһити алдьаттым диэн санаарҕыы барбата, Туойа-туойа чааскы үлтүркэйин дьаарыстыы оонньуу олордо. Ол олорон таас биир үлтүркэйин айаҕар укта, кыараҕас дьиэ түннүгүнэн чаҕылхай сайыҥҥы күн көмүс кыырпаҕын ыспыт курдук уота тыккыраан түһэн оҕону сыламнатта, оҕо сытта да утуйбутунан барда. Оҕо утуйа сытан сөтөлүннэ, сөтөллөн баран силин кытта тааһы ыйырда, харда, ытаата, хаһыытаата, хаанынан хотуолаата. Киэһии-киэһэ кэмниэ кэнэҕэс Талкы оҕонньор отуттан таҕыста. Хаан билик буолбут оҕото барбах бардыргыы ыһытар, оҕонньор этэ-хаана тымныйа түстэ. «Хайа тоойуом, чыычааҕым оҕото бу туох буоллуҥ?» диэтэ. Чыычааҕа саҥарыах бокуойа суох сөмүйэтин оҕотунан хабарҕатын диэки ыйан кэбистэ уонна «Эһэм хотокуо абыраа» диэбиттии көрөн кэбистэ. Эһэтэ ылан оронугар сытыаран баран чугаһынааҕы түөрэҥэй ойууҥҥа дьөрүйдэ. Сотору Талкы оҕонньор түөрэҥэй ойууну аҕалла. Түөрэҥэй ойуун былыргы үйэҕэ икки хараҕа суох буолан хаалбыт, саһара маҥхайан эрэр баттаҕа саннын та байаатыгар диэри үүммүт, килэрийэ киртийбит ырбаахылаах, тамыйах ыстааннаах куһаҕан оҕонньор. Талкы ойууҥҥа сүөгэй кыынньарда. Ол сылдьан сиргэ чааскы үлтүрүйэ сытарын көрөн, бу кырдьык тааһы ыйырбыт баҕайыта дуу дии санаан баран, «Дьэ оҕонньоор, бу оҕону тутан-хабан көрүүй» диэн көрдөстө. «Хайа баарый?» диэбитигэр Таккы оҕоҕо сиэтэн илтэ. Ойуун оҕону тутан-хабан көрөн баран хаста да иһиирэн ылла, куоҕастыы хаһыытаата, ыҥыраммахтаата, онтон чиччиктээх хотугулар муокастыыллар эбит диэтэ. Дьэ кырдьаҕаас, оттон кытаатан көрдөҕүҥ дии, биһиги тугу харыстаныахпытый? Хайа, сүөгэйиҥ кыынньа дуо? Өл ылан баран үҥэн-сүктэн көрүллүө, диэтэ ойуун. Талкы оҕонньор көһүйэтин чоххо олордон тиэтэтэр быһыыланна, түөрэҥэй ойуун Тыын толуга диэн тугу туттуллуо буолла, былырыын бу дьиэ таһыгар күөх эбириэн тарбыйах турар диэн эппитэ ээ били кыыс. Ол онтон билигин борооску буоллаҕа дии, дии саныы олордо. Киһи сүрэҕэр дьыр курдук киирэр бырдьыгынас буспут хойуу сүөгэй иһэн баран Олбохто бэлэмнээ диэн халаатаабытыгар Талкы оҕонньор оҕо сытар оронун аттыгар олох мас уурда, ол кэннэ маҥан сылгы сиэлин аҕалан ойууҥҥа биэрдэ. Ойуун ону ылан түөрт сүүмэх гынан баран уһун сүүс сир үс сиргэ үһүн үс сиргэ уокка бырахта, биир сүүмэҕи илиитигэр тутан олорон үстэ-хаста иһиирдэ, дьааһыйда, алҕаан кыыран илгистэн киирэн барда. Ортолуу кыыран иһэн хотугу дойдутааҕы эдьигээн эдьиийдэрэ күөх эбириэн оҕус тыһаҕаһы бэлэх-туһах биэрдэхтэринэ эрэ тэскилээн көрүө этибит диэтилэр диэн турда. Тэскилээҥ, үрдүк өһүөлээҕинэн киэҥ тэлгэһэлээҕинэн сылдьын. Оҕоҥ үрүҥ тыынын субу илиибэр тутан турабын, бэлэх-туһах биэрбэтэргин эрэ аанньанан тэскилиэм суоҕа дии-дии ыҕарыйда ойуун. Биэрэн-биэрэн, көнньүөрүҥ, нуҕарыйыҥ ааттаһабын диэтэ Талкы оҕонньор. Инньэ гынан түөрэҥэй ойуун күөх эбириэн борооскуну кэрэх тутунна. Тириитин муоһун хаҥас диэки чоҥоро Чөҥөрө күөлүйэ үрдүгэр улахан тииккэ ыйатан кэбистэ, этин дьиэтигэр илдьэ барда. Талкы оҕонньор оҕом үтүөрээ ини дии саныы сытта, оҕото хардыргыы-хардыргыы өрө тэбиэлэнэн хонно, сарсыарда өллө. Талкы оҕонньор онтон-мантан хаптаһын хомуйан, талаҕынан үүйэн быыкаайы хоруоп оҥордо, оҕотун онно уган ыт мунна баппат ыркый ойуур иһигэр киллэрэн көмөн кэбистэ. Сыакаар туох аанньа симиэрдинэн өлбүт буолаҥҥын үчүгэй сиргэ көмүллүөҕүм баарай, манна ыт мунну баппат ыркыйын быыһыгар сытыйа сыт ээ, аҕаҥ ийэҥ оҕобут эрэйдээх ол сытар диэннэр бары бостой ытыы-соҥуу сылдьыбатыннар, харахтаах кылаппатын, кулгаахтаах истибэтин диэн этэн көмөн баран айалаан-дьойолоон дьиэтин диэки бөкчөрдүү турда. Үөһээ халлаан диэки арбайан-сарбайан тахсыбыт чаллах тииттэрдээх үрүҥ көмүһү сыыйа тарпыт курдук хатыҥ мастардаах унаар-манаар киэҥ сыһыыны быһа анньан киирбит үтүө нүөл түмүл хоонньугар баай туораах ынаҕын далыгар унаар түптэ түптэлэммит, ынах бөҕө үөрдүспүт. Марба бырдахтаан өрө ходьоҥноһо сылдьар сүөһүлэри сэбэһэ быанан тутуталаан соһуталаан аҕалтыы-аҕалтыы кирдээх туос ыаҕайаҕа ынах ыыһыйдар, туораах ойоҕо модьу төгүрүк сирэйдээх ньамаххай харахтаах үрүҥ кубаҕай дьахтар хотукча чэ хамнаан ис ол ынаҕы ыа ити ынаҕы ыа итинэн тут маны тут диэн чаҥкыныы-чаҥкыныы бэйэтэ ынах ыы сылдьар. Чугаһынааҕы ыал дьахтара куруҥ диэки ынах хомуйа баран иһэн Марбаҕа кэлэн «Хотуой, бэҕэһээ Талкы оҕонньордоох диэки сылдьан сүрдээх суолу истэн кэллим» диэтэ. «Тугу? Оҕоҥ чыычаах муҥнаах оһоллонон өлбүт дэһэллэр» Марба сүрэҕэ аһыйа түстэ, сирэйэ кубарыс гынна, этэ-сиинэ тымныйталаата, тугу эрэ гынабын диэн ыаҕайалаах үүтүн тоҕо анньан кэбистэ. Бу дьаабал сирэйэ-хараҕа кубарыйа сытыйан ыабыт үүтүн барытын тоҕон кэбистэ эбээт, диэн чаҥкынаата туораах ойоҕо. Марба аһыытыгар-абатыгар, курутуйуутугар, хомойуутугар сүрэҕин быарын туох эрэ ыга анньан кэбиспиккэ дылы буолла, иһиттэн саҥата тахсыбата. Хайа эмээхсин Хайа эмээхсин соруйан тохпута баара эрээ, итиирдик алдьархайга түспүт муҥнааҕы ити курдук саҥарыа да суох эбиккин. Итиннэ эн эмиэ тоҕо кыбылынныҥ, саҥарыа суох эбиккин буола-буола туох алдьархайа турда диэтэҥий, оттон Марба уола хара буору уоптаҕа дии, диэтэ туораах ойоҕо ынаҕын купчуйа-купчуйа. Марба талкы оҕонньордооххо баран оҕотун көрүөн санаата. Мин талкы оҕонньордооххо барыам диэтэ Марба хараҕын уутун ырбаахытын сиэҕинэн сотто-сотто. Сарсыарда ынах ыамыгар кэлбэккэ быһа хотойо тааһы, сылдьаар, диэтэ хотуна. Марба талкы оҕонньордоох айаннаата, туораахтаах икки талкы оҕонньордоох икки ардыларын икки көс. Марба суолун быһа ытаан, хараҕын уута бүөлээн, тугу да бөрүкү чуолкайдаан көрбөккө, адаар, будаар силистэрэ атыллыы-атыллыы, кур көмнөх тэлгэхтээх үрдүк сис суолун устун баран истэ. Биир өттүттэн эриэ-дэхси хойуу мастардаах тиит ойуур халлааны суруйар чэл күөх эркин буолан, биир өттүттэн куруҥ тыа көҕөрүмтүйэн көстөн истилэр. Марба санаатыгар силис-мутук көмнөх тыа куруҥ бука бары ытыы-соҥуу харахтарын ууларынан сууна турарга дылылар. Марба сүүрэр-хаамар икки ардынан айаннаан тиийэн кэллэ, Талкы оҕонньор уораҕайыгар туох эрэ сүрдээх амырыын суолу көрүөххэ айылаах «Хайа, оҕом, чыычааҕым» диэбитинэн киирдэ. «Суох буолбута» диэтэ Талкы оҕонньор кытаанах соҕустук көхсүн иттэн баран. «Туох да, суох буолла да» диэн Марба сирэйин-хараҕын былаатынан саба сууламмытын холумтаҥҥа олоро түһээт ытаан барда. Сэгэртээй ытаама, оҥоһуубут оччо буоллаҕа. Ханна көмтүҥ? Ону эмиэ эн тоҕо ыйыттыҥ? Хайдах тоҕо диигин? Саатар оҕом, чыычааҕым сытар буорун көрөн астыныам. Ханна уурдуҥ? Эт Сэгэриэм, барыма, баран таах бостуой хараҕын уутун тоҕо сылдьыма, куһаҕаннык өлбүтэ диэтэ диэт оҕонньор бөтөн ылла. Хайдах өллө? Тааска харан өлбүтэ. Чэ хайдах да өллүн, ол миэхэ туох буолуой, ханна көмпүккүн эт Сэгэриэм, ол эрэ диэки сананыма. Сыакаар кистэниэн санаммыта да кистэнэ сыттын ээ. Харахтаах көрбөтүн, кулгаахтаах истибэтин дии-дии Талкы оҕонньор ханна эрэ тахсан барда. Марба олорбохтоон баран тахсан илин өтөх диэки элэҥнии турда. Чугаһынааҕы киһи уҥуохтарын барыларын кэрийдэ да чыычааҕын уҥуоҕун булбата, тугу эрэ көрдүүр быһыынан куруҥ устун хааман истэ. Иннигэр төһө эмэ өр сытыйан сытар сыгынньах мастары, туйара-лаҥкы түһэн турар куруҥах мастары үрдүлэринэн үөл тииттэр үөһэ халлааҥҥа өрө өрөһөлөнөн тахсан тураллара. Олор анараа өттүлэринэн ыраах кыра чэччиниэр ойуурдар тунааран тураллара көстөр. Ыраах тыалар кэтэх өттүлэриттэн сарсыарда тахсан эрэр күн уота улуу куруҥу саба ибири турар. Саҥа-иҥэ тыас-уус им-дьим. Уу чуумпу, ол ортотугар көрүөх көрбөтүн, күҥҥэ төрөппүт көдьүүһүн сүтэрбит Марбарайда «Чыычааҕым сыыһа, чыычааҕым оҕотоо» дии-дии сыгынах үрдүгэр олорон улуйа-улуйа ордоотуур, ону ыраах ханан эрэ хара тыаҕа өй дуораан «оо» диэн үтүктэр. Марба куруҥу оймуу сылдьан «Аан ийэ дойдутугар төрөөбүт абабын даа абабын хаһан эрэ аал уоту оттуох алаһа дьиэни дьиэлиэх санаалаах этим, оҕо төрөтөн орто дойдуга киһи кэскилин кэскиллиир санаалаах этим, ол баай байбаллар баай туораахтаах сылгыһыттары ынахсыттара буоламмын иэримэ дьиэбит иҥнэстибитэ» диэн ытыыр-ынчыктыыр икки ардынааҕы сулана истэ. Чыычааҕым ыал устун сылдьар Аҕалаах, ийэлээх буолаҥҥын, көрүүтэ-истиитэ суох хаалаҥҥын, суорума суолланнаххын, абабын даа абабыан диэн кыланан ылла. Ол кэнниттэн ханна эрэ ырыых тыа быыһыгар ыа-ыа-ыа-ыан диэн өй дуораана кыланна, ханна эрэ кыыһар тумарык үөһүгэр оҥоойу үөрэ «ыы» диэн ыллыыра иһилиннэ. Марбай эниэтэ баранан өйө-санаата туймааран мас төрдүгэр күөх окко сытан нуурайан барда. Ол сыттаҕына үөһээттэн «Сыы, сырдык үйэ, сымсыга көһүннэ, кыралар дьадаҥылар кыттыһаннар холбоһоннор кыйаар сыһыылара, кыраадылара бас билэннэр хонууга хотойор хойуу сүөһүлэниэххит, Сыһыы муҥунан сыспай сиэллэниэххит, сыы сырдык үйэ сымсыга көһүннэ, баай буолуоххут тосту туораа туораахтарга тойон буолуоххут диэн оҥоойу үөрэ тойуга туойара иһиллэргэ дылыта. Марба уһуктубута күн үөһэ ойбут, «Ээ, били сарсыарда ынах ыамыгар хойутаатаҕым ээ» диэн туран хап-сабар хаама турда.